Sé All India Radio Dibrugarh. Karpumpulé tatné réngam nolum kumpasugela siyumké ager tarungém gerropé. All India Radio Dibrugarh lok microphone kéralo tetgabdung ngo Ramayan Panging bí. Supak nolu asodo kumré tatpayé lutadém. Sé All India Radio Dibrugarh, siyumké lutadém ludung Abhijatri Kaman bí. Bharat sok Sikitsa Gobeshona Porishod ké kadung gídungki Bharat morumé aíké lalinsunam COVID-19 lok Covaxin émnam vaccine dém BioNTech émnam kusere lalinné company dém vaccine sok tritiyo porjay lok porikhang idopé tolík bitung. Appíngé polo sok papongané lonítlo morum sok Delhi, Mumbai, Patna odokké Lucknow lutéla íying mimong lok yílanang moletlo vaccine sok tritiyo porjay lok porikhangém iyé. Dítak 4,87,40 hajar taniyém vaccine sok porikhangém iyé émna lubito. Édémípé Bharat sok akoda COVID-19 kinam lok vaccine mola duné Zydus Cadila Limited émnam kusere moné company désin vaccine sok ditiyo porjay lok porikhangém iladung. Supak lopé Bharat morum so 9.9 lanikopé taniyé COVID-19 kinam lokké aikangkubong. Édémípé Okhom mimong sosin 40.80kopé taniyé COVID-19 kinam lokké aikangkubong. Dítak 2021-22 hikya borkho dokké private school kídído pre-primary dokké class 5 lok admission fees ém murkong 84 hajar bajeyapé lalamayé. Odokké class 6 dokké class 10 lok admission fees ém 54 hajar bajeyapé lalamayé émna Okhom migomé lubito. Migomé lubinam ain dém tanmamílo tanmané private school ém migomé hikya onusthan lokké topakye émna lubito. Sorkari sakori gerné kormosari lok ané abu odokké labe lagbené bíro bírmang légangé Okhom migomé PRONAM émnam ain ako lalentung. Sorkari sakori gerné kormosariyé buluk aíké ané abu odokké labe lagbené bíro bírmangém kangkumamílo buluk dormoha lok íying líglopkopé murkongém buluk ané abu odokké labe lagbené bíro bírmang légangé katibiyé émna ain sé kinmodung. Golaghat modum lok Dabidubi lo Numaligarh Limited lok LPG bottling odokké storage facilities lok monam ager légangé gíné lígang longodo Okhom sok Rutum Miru Sarbananda Sonowal bí amongém kumka. Longém 84 hajar língkopé LPG lalenpéné prokolpo sé mimong sok bajarungkopé kokonangém agerém padopé hubidangém biyé émna Rutum Miru Sarbananda Sonowal bí lubito. Kini Lok Sabha ayígé 2020 lok osamorik sewa lok preliminary porikha lok result ém bitungku. Gíné 4 October do banam porikha do pass né kokonangé mains porikha légangé appíné 11 November arado online ém ingappayé. Appíné dítak sok 8 January dokké mains porikhangém bayé. Migomém biyangkupénam dítak dui written ém appíné 31 December lopé kini migomé bojomotung. Aadhaar ponjiyon nam agerém Okhom so sinyingké dítak araso abayang taniyém Aadhaar nombor biladopé mimong sok migom kasiné bibosthangém ladung émna lubito. Bharat sok Ekok Porichoy Pradhikoroné lubikampé Okhom so supak lopé 51bongkopé Aadhaar ponjiyon tung. Édémpila Aadhaar ponjiyon biko jeggém odokké machine ém bajamoyé émna mimong migomé lubito. Odhyapok Bhabaprasad Chaliha odokké amin gíné nritya hilpi Jayanta Kasturba mé dítak 2020 lok Srimanta Sankardev bota amaném bitung. Aman sém appíné dítak dok 3 dokké 10 January arado biyé. Odhyapok Bhabaprasad Chaliha bí Guwahati Biswabidyaloi lok Oxomiya bibhag lok murobbi odhyapok pé dungngai. Odokké Jayanta Kasturba bí Sangeet Natak Akademi lok sochib odokké muikho karyokori bikoya pésin dungngai. Simké lutadé éddobong. Odoklok nolu lutadém tattobong, supak Moneswar Saingia odokké bík ajon kídílok monam Oinito mékké tatpolai. Ko pétango, kam dubona, kedang dubona. Ko pétang kam dubona, kedang jojo kundubona. Kombong poloya dubona, oino masino dubona. Ajok konan dupotoi agomo kota kongote. Sampai iton kowamam ater kablai dudopenai. Ko Kula kupé tokumané, kalai kapé tokumané. Kulai kupé tokumané, kalai kapé tokumané. Yowa yumang mai bosin, mala mapa tokumané. Ajo konen dupotoi agomo kota kongote. Sémpé iton kowamém ater kablai dudopenai. Kéram dubang ayamé, salai duté payai. Kéram dubosu payamé, lodi kalai duté payai. Jemi goi jemi gopé, doying bila duté payai. Ajo kowa dupote, agomo kotat kongote. Sémpé iton konamé, ater kablai dudopenai. Mélik sunam no bonai, kalik sunam no bonai. Mélik sunam no bonai, kalik sunam no bonai. Donyi polo yok dagogong, oke ayang yong ma bonai. Ajo kowa dupotoi agomo kotate. Sémpé iton konamé ater kablai dudopenai. Asin madirai yong ma bona, domiya ma bona. Asin madir yong ma bona, yomi domiya ma bona. Madir kumo wala ngomin, kanong kelenga ma bona. Ajo konen dupotoi agomo kota kongote. Sémpé iton kowamém ater kablai dudopenai. Nowe wayang bimangamé, sedega sino mangane. Nowe ayang bimangamé, sedega sino mangane. Sekai kapina yang kone, oi nomber yon modung kone. Ajo konen dupotoi agomo kota kongote. Sémpé iton kowamém ater kablai dudopenai. Asina bo agomodé, asina bo yaye bonai. Ajo kowa dupotoi agomo kotat, gomo kotat kongote. Sémpé iton konamé ater kablai dudopenai. Airu gadon jon dagogo, moi nom manyok tula manai. Airu gadon jon dagogo, moi nom manyok tula manai. Lamté gutang gutang odo, oi no yalong kapadunai. Ajo kowa dupote, agomo kotat kongote. Sémpé iton kowamé ater kablai dudopenai. Asin materai, suye pesi dodok tene dupe oi nom kate suye pege pantu donale dupena. Mena moi nom panglage melo atil sidagom, geteloi sidagom pobesianai. Yowe yumang mai bo aine aimang doying oi nom resol kapiye lubi supena aing awa. ménam oinomé paglagímílo asil sidagom, teloi sidagom kobisiyanai. Solo pasino pétomang bolo pétomang sangoyai ake temengko bawa amela bawa. Ménam oinomé paglagímílo asil sidagom, teloi sidagom kobisiyanai. Asi pumpiti gela, asi bitkol bili dang ménam goyik doyingém ansing ansing bai kele dang. Ménam oinomé paglagímílo asil sidagom, teloi sidagom kobisiyanai. Woyai kampo gela oi kayo mawa kamano laito kandang ne serpantu kolam tedona. Airu bai pemana mawo ige pantu gel kable dangai. Oya ngoi ke waya ngode, bila gena ya si pena, gil si kongkin mangope. Airu bai pemana mawa, biya olai. Odoklok Moneswar Chayengia odokké bík ajon kídílok monam oin itomém nolu tattobong, supak Mukhiram Mili odokké bík ajon kídílok monam akoda oin itomém tatpolai. Ami oya kadupé kiling oya lítupé. Ami oya kadupé kiling oya lítupé. Ngo sinai kaduné oya linggopé. Beda sinta sore mei tulagemílo. Sibo péné nowe bong, turbo péné nowe bong, sibo péné nowe bong, turbo péné nowe bong. Aida kamsin nowe bong, aima kamsin nowe bong. Beda kamsin kasare mei tulagemílo. Pani jongkit sikabo okubonam légange. Pani jongkit sikabo okubonam légange. Ngo sinai tangai bi ngo sinai jongkit. Siyumké Karpum Poli ager tarusok adíké kamabong, apani Lígang yumé so noluk appíngém lékoda ríksulangkupé émna méliggela, siyumké ager tarungém sokgolok geram dubong. Siyumké Karpum Polim nolum tanmoto, Ramayan Panging bí, satan nikidinga, aipé.